Lendir yang selalu ada di tenggorokan. Lendir kalau sifatnya dingin obatnya panas. Kalau sifatnya panas obatnya dingin. Tapi secara umum lendir itu bisa menggunakan seujung jari kelingking kencur segini nih. Kencur tahu? Segini. Kemudian dikunyah. Dicuci, kunyah. Bangun tidur mau tidur, setelah kunyah minum air hangat. Ini mengatasi gangguan lendir dan ngorok.